Сиськи, я тебе пукнула, чи не уб'єм на якого дизунера. Хочу тебе не уб'єм на якого дизунера. Пизниця, не, не, хочу так говорити. Не желим да будем овде. І не сме ніхто да ми то замири, ніхто не у моїй кожі, ніхто. Нечу да будем овде. Не желим, ништо мене занима, ні слава, ні ж 2 месяца, ні пари, ні ти, ништа. Хочу да идем свой кучи лепо, мом завршеном животу, за моїм людима, да будем луна, єбена луна, коли знам какав сам чоловік. О, нісам я, не желим да будем овде, да ме понижавай, коке, я сам се залюбила, то је греха, шо сам се залюбила, єбо ме паз, ето, да ме зато понижавай овако, да ме третирай, коке, ра неког, зашто, битни је реалити, јуда се чаля людско, бича. Скроз те подржам, скроз те подржам. Не желим да будем овде, нечу, нечу и край, завршила сам. Што си скидаш, зашто скидаш, шта ти сад знаш по скидање? Не желим, скидам ово говно, не треба да буде на мени. Не желим, мука ми је, сви су психички лоши, сви психологи, ја 7 месеци овде ми није добро, не могу да имам с ким да причам. Не желим да будем овде, завршила сам, не треба ми, ево говорим, ништа ми од вас не треба, узмите ми сад лугонора све. Pustite me da idem kući svoju kod moje mame, bre, ne želim da budem ovde. Ovo nije za mene, priznaje, najgora sam, negativna sam, ne umem da se ponašam. Neću da budem ovde, ne želim, nije mi dobro, nije mi dobro. Moram da čutim da svi budu dobro. Moram da budem da čutim, nemo da svi budu dobro, ko mene, ko mene jebe, ko? Ko šta ja, imam 22 godine, bro, života se nisam. I ovako osjećala, nikad nisam bila u situaciji da se svađam ovako s nekim, kako to niko ne može da ukapira. Jeste, psa, rođena sam po staklenim zvonom, jesam i srećna sam zbog toga, imala sam sreću u životu. Ali nisam htjela ovako, ne želim. 9 meseci da provedem plaćući i sezirati se ovde, bre. Ni zbog čega ništa nije vredno, ništa. Neću da čekam. Ni 2 dana jebena, ni 2 dana neću da budem ovde. Ne više, ne želim, ne razume me niko, neću, ljuta sam, besna sam na sve, svi me ne viraju, mrzim cijelo sve, deto, neću da budem ovde, neću. Razumem te, razumem te, veruj mi, pogledaj mi, šta sam ja prvi prokomentarisati tim stolom? Ne znam. Veruj mi. Ja te skroz razumim, ja se iznervirao isto kao i ti, veruj mi, da mi je više odisno, majke mi ti kaže, ja te potpuno razumim, skroz te razumim. Ponizili ste me dovoljno, pustite me sad na miru, ponizili ste me ko kjera, bre, sam mislio, ko kjera, ko kurva sam se osjećala, imam dečka koji ide sa drugom ženom u emisiji i priča o tome, ko kurva najveća, šampanjac ludila, mršu pičku materinu, bre, kako vas nije sramota. Treba sebe da mrzim što sam se zaljubila, treba da mrzim sebe zbog toga, ali treba! Evo mrzat ću ako treba zbog toga sebe da mrzim! Jebao me pas, gda! Šuti, dosta više, ne treba sebe da mrziš! Šta si ti, ti nisi ništa lošo radila? Jesam, ne, ne, jesam, jesam! Zato sad ispaštao sam zbog toga! Čuti, dosta, dosta! Ponižavaju me ko kjera, svi se smeju, bre! Ja te ne ponižam, smeju mi se, svi mi se smeju! Ja te ne ponižam, ja sam mislila ću emisiju pokazati. Svi mi se smeju zbog toga! Smeju ti od mene, bre, žuto više poštuju od mene! Ko kjera me ponižavaju! Ponižavaju me ko kjera, bre! Ceo život pazim da budem, da budem nekome uzor, da budem devojka za... Normalno da mi se dive, da me neko ako ponizi, bre! Zato što sam se zaljubila! To je moj najveći greh, ujutro sam se zaljubila! Jer i to je moj najveći greh! Vidi me, pogledaj mene. Mene pogledaj. Polako. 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 Polako, vidi, vidi, vidi. Sam ja. Hoću u kući. Hoću u kući, ne zanima me ništa.
životu da se vratim. Hoću moj Savaša, nije meni život. I što me mama pustila? Što me pustila ovde na to? Ako nam on njoj da nabija. Više boždi od mene, bre, žuto, više boždi od mene. Kokjera me ponižavaju. Ponižavaju me kokjera, bre. Ceo život pazim da budem nekome uzor, da budem devojka za... Normalno da mi se dive, da me neko ako ponizi, bre! Zato što sam se zaljubila! To je moj najveći greh, ujutro sam se zaljubila! Jer i to je moj najveći greh! Vidi, sam ja. Hoću u kući. Tvoj slovo.